Pa bu zarhpi tiah nan ti ko nain nizan i kan cawnpiakmi kha va si cang sehlaw tuzing cu pa bu nu bu ti kha ka tuak ti lo, kan zapi caah a ṭha bik a si hnga maw tiah ka ruahmi kha tuzing ah ruahṭi ding ah hin kaa timmi a si i cucu a tlangpi ah Khrih Jesuh nih a kan pekmi daihnak ti kha si. Tu cu kan thinlung cio ah hin ahopaoh kan duh bikmi hi daihnak a si lai tiah ka ruah. Atu zong kan i pumpa hin kan theipa lengmang tikah kan thinlung hi a cawl peng, daihnak ti hi um kho lo. Cucu tutan ah hin Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak kha i ruahṭi hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Hi hlante ah a hmasa bik kan i fian khawhnak caah tiah ka duhmi cu mission rianṭuannak kong kha a si. Hika ka hung luh cangka tein 2002 July 25 ah Zion ah rian ka lut. Church school ṭhichia in February ni khat in pastor in ka lut i ka lut le cangka in ENM secretary ka si colh. Zeicahtiah ENM secretary Reverend Joel Nawl Cung Lian kha Philippine ah a kal tikah amah a tlaihmi kha Pu Tuai an ka pek. Cucaah cun kaa thawkka in ENM secretary ka si colh i cu i kan rianṭuannak kong kha thinlung ah a um caah a si. Cu lio ka ruahmi le atu ka ruahmi aa dang tuk ti kha tu ah hin cucu chim ka duh caah a si. William Carey hi India ram Calcutta a phan ah hin 1793 ah a phan. November ah 1793 ah Calcutta a phan. William Carey Calcutta a phan lio hi zatsan cu kum nga lawng si rih. Adonairam zatsan hi kum nga lawng si rih. Cun William Carey Calcutta a phan hnu 67 cio ah Carson hi a chuak. Kanmah Kawlram le Laitlang thawngṭha kan theihnak kong kha chim ka duhmi a si. 1806 William Carey India ram a phan kum 33 hnu ah hin Baptist Mission Society BMS sinah hin ca a ṭial. Zeicahtiah zeicahdah a ṭial ti si ahcun India ram i mission a ṭuan lio ah hin bu dang tampi an lut cang. Cun kaa kip ah missionary amah hlanpi hi a rak kalmi an tam tuk cang. Sinain missionary pawl cu Pathian thawngṭha bia va chimnak in bu khat le bu khat i cuh kha a rak tam deuh. Cucaah cu lio ah bia a rak chuakmi cu sheep stealing an ti. Tuu i firpiak kha a rak um. Khakha Carey nih a ruah lengmang tikah hiti hin a si awk a si lo. Cucaah missionary pawl hi meeting kan tuah lai i thawngṭha kan chim cio lai, bu kong zei kong kan chim lai lo, mi pakhat ṭuannak ah a dang kan ṭuan lai lo, ṭha tein rian kan ṭuanṭi a ṭha lai tiah mah kong kha chim ding in meeting kan auhpiak law tiah BMS secretary a ṭuan liomi Andrew Fuller sinah ca a ṭial. Andrew Fuller nih William Carey ca kha a zoh tikah a hlonhpiak. Zeicahtiah Andrew Fuller nih hin William Carey hi a zoh niam tuk. Zeicahtiah cun ca a kuatmi ah hin hngatcheh a tuahmi ah hin na English ṭialmi a ṭha lo. Spelling na palmi tam tuk. Combination a hman lo a ti. Zeicahtiah cun William Carey cu kedan sermi si, catang ngeimi si lo, cawnnak sangpi ngeimi si lo. Cucaah 1, 2, 3 in a sohhlua kha a hlonhpiak. Sinain Carey a thih hnu kum 104 hnu cio ah Carey i a ruahnak kha John R. Mott timi Methodist pastor pa nih Carey a chimmi hi a si awk si ee, a hman ee, kan tuah hrimhrim lai ee ti kha a ruah caah Scotland ram Edinburgh ah 1900 kum hra June thla 14 in 23 tiang conference an tuah i cucu atu ah ecumenic movement timi aa thawknak zong hi a si. Cun mission rianṭuannak zong kha kan tuah ṭhan lai ti kha a si. Zeidah chim ka duh ti si ahcun keimah zong khalio ah khan Kanpalet kan kal lio, Mindat kan kal lio hrawng ah bu dang nih kan ṭuannak pong i an ṭuan kha ka rak rem lo. Khi tahchunhnak ah cu lio ah zei pawl dah an si ti ahcun Tear Foundation an ti i Kanpalet pawl nih miazi cia a ting daw an ti. Mah pawl kha kan pawng ah an ra in thawngṭha an rak chim e ti ahcun a hman lomi an si lai ti khi ka hei ti ve hna. Cun RC pawl hna ka hmuh hna ah khin zeihmanh si lai lo ti bantuk khi ka rak ruah. Atu ah ka thinlung ah ummi cu Pathian rianṭuan ceo zeicahdah mah kha kan rak i kian lo, ziah kan rak i awnh lo. Zei bu an si zongah Pathian kong an chim ko ahcun ziah kan i lawm ko lo ti kha atu ka thinlung ah a ummi a si. Mah nih khan hngilh khawh lo, ei khawh lo, vei kha khapan pawng ah mah cu an um e ti, mah cu an tlung e tiah kan thinphangmi kha ziah kan lungdai tein kan rak um lo. Ziah dainak kan rak ngei lo ti kha atu ah hin ka thinlung ah a um. Ziah thawngṭha bia pei an chim ve ko cu. Kan pele ram khi Zion lawng nih ṭuan loin zeibu zeibu ti loin ṭuan dih hna sehlaw Khrihfa si dih hna sehlaw kan i lawm awk a si ko lo maw ti kha atu ah hin ka ruah tawnmi a si. 1900 kum hra Edinburgh Conference an tuah in kum 100 a tlin tikah 2010 ah khan Edinburgh to Tokyo an ti i Tokyo ah Mission Conference an tuah. Cuka i an tuahmi ah khan Saral Tong nih Japan ah an tuah i a ka chimhmi cu pum zong a um lo, meeting zong hi um lo ti. A rami paopaoh nih an khuk an i bil i kum 100 chung mission kan rak tuah i kan rak palmi pawl kha ngaihthiam kan hal hna tiah an khuk an i bil i ngaihthiam an hal le ti. Policy kan rak chia sualmi, bu khat le bu khat kan i soi sualmi, bu khat le bu khat kan i sik kan i almi vialte kha kan palh tiah confess an tuah a ti. Cucu khukbil in thla an cam e ti. Cucu ka ruah tikah nihin zong ah hin cucu kan ruah ṭhan ding hi tampi a um ko ti kha ka hmuh caah keimah hmanh Kanpalet i ka va phak ka le atu i kan ruahnak aa dangmi kha kannih zong Pathian kan biaknak ah hin thlen awk a um hnga lo maw ti kha ka ruat. Laitlang, Laitlang zong ah mah cucu a rak si. Zabisi ram chung zong ah Kankaw ah Budang an lut, Baptist lomi an lut, Palewa ah an lut ve. Cu tikah a hlan cu ZBC hei ti ko usih law tu zong ZBC ka ti zong ah rak ka theithiam rih ko u law ZBC nih an lung a tling lo i MCC ah taza an cawi. Cu tikah U Ba Hming te, U Aung Khin te chan lio ah khan biaceihnak an tuah i Kankaw hi ZBC nih i la sehlaw Palewa khi Anglican nih i la hna seh tiah biachahnak an rak tuah i sahrang tinkhum kha a rak zaw phah an ti. A ngaihchia tuk i cu lio chan cu kan rak tong bal ve. Cucaah nihin i kan Khrihfa sinak ahhin zeitindah daihnak kan ngei hnga timi kha ruah ding ah cucu hmasa ah vun chim hmasa ka duhmi a si. Pathian kong kan ruah tikah hin kan mitthlam ah zeidah a cuang hmasa lai ti kha ruah a hau. Pathian kong a ṭial hmasatu, a kan theihter hmasatu, sernak thawk in a thawktu cu Moses a si. Moses nih hin Genesis in Pathian kong hi a kan chimh hmasa. Sinain Moses cu khoika dah a ṭhan ti si ahcun Faro inn i a ṭhangmi si. Cucaah Pathian kong a chim le cangka in Faro image in a ṭial. Zeicahtiah Faro kha a hmuh hmasami, a hngal hmasami, a ton hmasami a si caah Faro Pathian tinak God of Pharaoh tiah a cheu nih cun an ti. Faro cu cu lio ah a ngan bik, vawlei cungah a ngan bik tiah a ruah ko lai. Takaba lung hi a cuan kho lai lo. Egypt ram kha ram pakhat bantuk ah a ruah ko lai. Tanghnih ka kai lio ah hin primary bawlung chuih ah ngaphaipi ka phan. Cu lio ah cun ngaphaipi celtual cu a kau bik a si lai tiah ka rak ruah ko cu. Kan khua cu a hmete i ngaphaipi a letan zong ka va hmuh tikah an sianginn ha ka hmuh tikah ka lau ning cu ah mah hi ngaphaipi khua hi a ngan bik tiah ka rak ruah ko cu. Cu bantukin Moses nih hin khoika khoika zong kha atu bantuk news zong um lai lo, Facebook zong um lo tikah Pharaoh a ngan ning kha lawng kha a hmuh tikah Pathian cu Pharaoh nakin lehma pakhat ngan deuh lawng in a rak hmuh khawh. Cucaah Pathian cu Te-u Sanpain Thaurah Phea tiin a rak hmuh. Cucu Khrihfami tam deuh nih mah ti khan Pathian hi Te-u Sanpai Phaya a si tiin kan rak ruah caan a um. Marcus Cebok nih The God We Never Knew timi cauk a ṭialmi a um. Pathian kan rak hngalh ning le atu kan hngalh ning, kan rak theih bal ning le atu kan theih, kan theih cang ning aa dan awk a si. An rak kan chimmi bantuk khan kan zumh peng kan theih peng ding a si ti lo. Kanmah nih trust kan tuah ding si cang. Pathian a ṭhatnak kha nanmah tein va tongh tuah u, va kawl tuah, va hngalh tuah u. Moses a chim ning bantuk khan kan zumh peng awk a si ti lo. Khati khan kan zumh si ahcun Pathian cu phundangpi a si lai. Moses chan a dih tikah siangpahrang hna chan chan a hung si tikah Pathian cu kakoi usi cho bantukin an ruah. Tat cho bantukin an ruah. Bible ca kan zoh tikah ralkap bu bawipa raldo chan a si tikah Pathian kha cuticun hmuh a rak si. A caancaan ah Baibal ca khi kan rel tikah Samuel cauk pakhatnak ah khin Amalek mi na va tu lai. Ngakchia zong, nu zong, pa zong aho ti loin na that dih hna lai. Zeizong vialte an inn an lo na hrawh dih lai timi um. An miphun hrimhrim kha na hlo lai timi um. Baibal caah mah kha atu chan ah kan bia pawl nih thei hna sehlaw the Hague ah ca an ṭial ko lai cu. Pathian kan theih ning kha zeitindah a si, zeitindah kan hmuh timi kha cu lio i an rak hmuh ning atu kan hmuh ning Pathian hi kan caah a Pathian maw? Egypt mi hna Pathian lawng maw si? Israel mi hna Pathian lawng maw si ti kha tuak a hau cang. A tawi deuh in ka rak chim lai i kan Bawipa Jesuh Khrih chan a hung si tikah Jesuh cu Bawi a si tiah ti a si. Zeicahdah Jesuh cu Bawi a si ti hi a um ti ahcun Caesar is the only Lord ti a si. Caesar cu bawi a si timi ruang ah khan Paul nih khan mah kha a celh lo i Caesar cu bawi a si lo. Jesuh cu bawi a si timi khan a chuak. I Jesuh Khrih a chuah lio ah hin Rom pennak kong ah tlawmpal te kan chim lai. Jesuh Khrih a chuah lio i Rom, pe, Rom pennak chung ah hin anmah caṭialtu nih an ṭial ning ahcun a dai bik, a ṭha bik, aa rem bik. Bible ca hmanh ah when the time has come ti caan a hung tlin tikah Jesuh Khrih cu a chuak an ti. Rom cozah cu an ṭhawng i an fim tikah a zeipaoh tlam a tling tiah an ruah. Lampan se tuizi a ṭha, zingce hmuh a ṭha, Ochozi a ṭha. Cu tikah a tlam a tling i khualtlawnnak zong dai zei paoh fir le tlei zeihmanh a um lo. Ho paoh chunzan khualtlawng khawh, vah khawh, ṭhutdir khawh a si. A dai tiin an ruah. Asinain cucu daihnak taktak a si maw ti si ahcun a si lo. Rom cozah nih minung kha cawl kho loin a hrem hna ruangah a si. Cucu Pax Romana, Roma ngi pi pia hmu ti sau yi an ti. Pax Romana. Ahohmanh sual palh dohnak a tuah a si ahcun a zeset sung in dan an tat. Caesar cu bawi a si lo ti sual ahcun a fak bikmi, a chia bikmi vailamtah kha an hman. Ahohmanh ti ngam ti hna hlah seh ti kha. Cu vailamtah ti hi te dan pek zong ah minung that hmanh ah hin teikha sisi tein rak tuah ding si ko. Thonginn zong ah rak hlo ding si ko. Sinain hmuh hna seh law Rom cozah hi ahohmanh nih do hna hlah seh ti duhnak caah a chia bik tlang ah vailam ah an thlai. La hlah u ti khen um ko seh. Cucaah Rom pennak hi a ṭha maw ti ahcun a ṭha lo bikmi si. Sal zuatnak a ṭhawn lio si. Jesuh Khrih zong nih hin sal sinak tu kha aa lak an ti lengmang mi hi a hmuh ko. Jesuh nih a chimmi ah nannih cu pithlung nakin Pathian nih an dawt deuh hna a timi kha caṭialtu i an ṭial ning ahcun sal pawl hi bazar ah an zuar hna cu. Bazar ah khin an thor le mai hna te pawl an zuarnak bantuk ah khin sal kha an tlang hna. A cawtu nih an va kal i an zoh i an kut hna, an ban hna, an tongh i mah hi a ṭha hnga maw tiah ah mah hi zeizat ti kha an hal hna. Cu lio ahcun caṭialtu pakhat nih a ṭial ning ahcun salpa kha zeidah si tiah fangkhat, pasalpi rianṭuan khomi kha fangkhat, a pawngte ah pithlung an zuarmi kha zeizat fanghnih ti cu. Pithlung nakin sal kha an man a niam deuh cu Rom chan ah hin. Cucaah Jesuh Khrih nih nannih cu pithlung nakin Pathian nih an dawt deuh hna ti kha a chimmi kha a si an ti. Cu bantuk uknak ṭhalo chungah a si. Zeitindah a si rih ti si ahcun Seikan ah Tingbaw i khul an tlawn tikah khin an kal i tahchunhnak ah Mungzua in an ra i Kalewa an phan tikah khin upa bik maw siloah a monghtu maw mah kha a dir zau lai i Caesar cu nun khua sau ko seh, amah thong in kan khuallam a tluang ti kha au hrimhrim a hau. Nan au lai ti si. Atu ah kannih zong hi bus in kan kal i Hakha in Rengkun Awepi keih kan phan ah khin upa bik kha a ṭum lai i Caesar min thangṭhat si ko seh, a nun sau ko seh ti kha au hmasa a hau. Cu tluk cun Rom pennak a chiat. Ahohmanh nih an ti ngam lo. Cucu Pax Romana tiah an rak ti tawnmi kha a si. A dai nemmam lo. Saci Paukhan En nih a kan chimnak ahcun Jesuh Khrih chan i a zaw a fakmi hna hi Pax Romana ruangah seitazah an tam bik ti. A zawmi paohpaoh, a dam lomi paohpaoh hi a tuar lomi, a ing kho lomi ruangah zawtnak fahnak a tongmi hi an tam deuh a ti. Cu chan ahcun Jesuh Khrih cu a tlong len i cu chan ahcun Paul zong cu a ṭhang ve. Cucaah Paul cu upa a si tikah tingbaw inn khual a tlon lengmang tikah hin Caesar cu nan khual sau ko seh ti hi a au bal ve sual hnga maw? Cucu a celh lo ruangah Filipi cauk chungah khan Jesuh Khrih cu bawi a si tiah vawlei cung i ummi, vawlei tang i ummi saram vialte lei a ngeimi paohpaoh nih every tongue Jesuh cu bawi a si an ti lai ti. Caesar kha a ti hnawhchanmi a si. A ngaingai ahcun lei a ngeimi paohpaoh nih Jesuh cu bawi a si ti hna seh a ti. Cu chan ahcun kan um. So 1988 ana ting lio ah khan kei cu radio ngai ka hmang i khuate ka um nain taring thanh lai poah ah khan bawng bawng chen chen timi kha an tum an tum i an tum le cangka in Marcelo Hudi Sibu chu ci tu i lu le malu pu le mapu di zeiti hu Wellington myo sa ci ka piu ba di ti cu hnu ah taring than si. Okay, a thei bal mi nan um ko lai. Khakha Pax Romana uknak in a rami a si. A si ahcun khalio ah Jesuh Khrih cu a thi tikah a zultu hna tu bantuk a mi hna kha nan thinphang hlah u, daihnak kan pek hna. Vawlei nih an pek hna bantuk a si lo. Pathian sin a rami daihnak kha kan pek hna ee ti. A si ah cu daihnak cu zeidah a si hnga? Va si kho seh law Play Store i va cawk i i sanh awk phaisa bawm hna ah khumh awk hna va ṭha seh law cu a ṭha ngai hnga. Asinain Jesuh nih a kan pekmi daihnak cu ti va kawlmi ti kha a si lo. Kanmah chung nunnak i chiah lawnglawng ah khan daihnak a kan pekmi a si. Jesuh Khrih kong ruah tikah hin kum thum rian a ṭuan. Kum thum rian a ṭuan ah hin hnipuan aa thleng lo. Atu hi ka hin pastor te hoi le kom an um i keimah hi sut pahnih pathum cu ka ngei ve. Jacket ka ngei, siat ka ngei, bawngbi ka ngei. Sinain Jesuh Khrih kum thum chung ah hin aa thleng lo ti si. Miawat zung timi tanling phetuin cauk kha a rel balmi nan um ko lai. Hi le puan kong ah lungretheihnak a ngei lo. Ei le din kong zong ah hin Jesuh a lungre a thei ti hi um bal lo. A si khawh chung in siangpahrang fapa, Pathian fapa cu hramhram in uknak zong aa cuh lo, sinak zong aa cuh lo i toidornak in a caan a hman. Nunnem tein a caan a hman i cuticun daihnak lam kha a kawl. Nihin ah kan thinlung ah daihnak a um khawh lomi hi i ruat cio ko u law kan i ruahchanmi a um deuhdeuh ahcun daihnak a tlawm deuhdeuh lai. Mi nih ka upat hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh, a ka pi ka pu ka ti hna seh, ka nu ka pa tiah ka ti hna seh, ka zikmui hna seh ti kan duh deuh paoh ah daihnak a tlawm deuh lai. Ah, kei cu zeihmanh ka si lo, tihin ka um ko lai ti ahcun zeihmanh kha lungretheihnak kha a tlawm deuh ve lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin thinghmuimi pahra a damter hna. Thinghmui zawtnak cu zawtnak chia taktakmi kha lio ah khan si zong um lai lo. A zaw ti ah khan cun phio si cang ko. Mi sinah um ti lo kha si ko. Pahra a damter hna i pakhat lawng nih kaa lawm a ti. Jesuh a zei puai lo. Kannih cu thinghmui cu chim lo, a lu a fakmi pa pakhat hmanh kan damter kho lo. Zeihmanh i ruahchan ding kan um lo, kan ngei lo. Jesuh hmanh nih pahra a damtermi ah pakhat te lawng nih kaa lawm ti ahcun kannih kaa lawm a kan ti ding an um lo ti kha i ruah cia a hau. Dai tein um ding kan si ko. Zultu 12 a ngei. 12 lakah pakhat pa nih a lei cu a zuar cu. Pakhat pa nih mah pa a zultu ni si ven tiah ka si hrimhrim lo, a thei zong ka thei lo tiah aa phe ve cu. 12 ah pahnih nih an rawi. A sullam cu minung paruk ah pakhat nih an rawi tinak si. Jesuh nangmah le kei cu tanai ngan lu nih an kan huat ko lai. Zeihmanh ruahchan phung si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih he i tahchunh awk kan ṭha lo. Lungdai tein kan um ding kha si ko. Ka upat hna seh, ka daw hna seh ti bantuk kha kan i ruahchan deuh ah khan kan lungre thei ko lai. Jesuh Khrih nih daihnak kan chiah ta hnga timi hi keimah ka nun kha cong u ti. Mathai chungah kan hmuhmi kha ka seihnam kha i bei u. Mi nunnem le mi toidor ka si hi aho sin hmanh ah khan hop ngei hlah u. Expect hlah u. Nanmah tein um ko u. Pathian kha i bochan ko u. Pathian kha zum ko u ti kha a si. Johan 8 cang khatnak kha nan rel ahcun Johan 8 cang khatnak Jesuh nih mi kha tampi a cawnpiak hna. A cawnpiak a cawnpiak hna i zanlei a hung si tikah a cawnpiakmi hna cu an inn cio ah an ṭin ee ti. Jesuh Khrih ṭinnak a ngei lo i amah tein a thli tein Olive tlang lei ah a kai ti. Mah kha ka ruah ti chim sawsawh ahcun a thlacam ah pei a kal cu ani cu a tang tiah an ti ko nain commentary zoh tikah a si lo. Mah thawngṭha a chimnak khua ah kan hawikom a ngei lo. Tlunnak inn a ngei lo. Cu theih lomi pi i Jesuh Khrih cu Bethany ah hawikom a ngei. Cun ka dangdang zong um nain mah khua kha zei khua ti um lo. Cucaah mi inn i nan inn ah ka tlung lai ti Jesuh i thawngṭha chim i ti cu a si ve lo caah midang tu kha an inn cio ah an ṭin i amah tu cu ṭinnak ngei loin ramlak ah a va lut ti. Cucu Jesuh Khrih a nun caan si. Voikhat cu a donghnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu vailam ah an khenh. Cu an khenh tikah misual timi pahnih an khenh chih ve. A ke le or ah. Baibal ca kha kan zoh tikah cu an lai ah an khenh lio ah khan Jesuh nih Pathian sinah a halpiak hna. Ka pa ngaithiam ko hna. Zei an tuah an hngal lo ti. A thi lai tiang ah khan a pawng ah misual pahnih caah khan thla a campiak rih hna. Asinain dakaw pakhat pa nih cun Pathian fa ka si na ti ṭung. Ziah i khamh law rak ṭum law kannih zong cu kan khamh ve ngat a ti cu. A hram thawk tein a thi tiang khi dawh Jesuh cu a tuar cu. Kanmah si u si law, a ka pa sorry mah pa ka cu ngaithiam hlah hei ti ding khi kan duh ko hnga. Sinain a ti lo. Jesuh Khrih a nunnak, Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak hi a nunnak kawl kha a si. A sining kha ruah a si. Hi vawlei ah hin lungdai tein, hnangam tein zeidah thil ṭha ka tuah khawh lai? Zeidah mi caah bawmh khawh lai? Aho ca dah ka ṭhahnem khawh deuh lai ti khi lungdainak a si. Keimah hi ṭhutdan ah ka ṭhut lai i ka ke rak ka hnawn hna seh, phanat rak ka pe hna seh, coffee rak ka phio piak hna seh ti kan ruahchan deuh ah zei dainak hmanh kan hmu kho lai lo. Jesuh Khrih nih daihnak kan pek hna ti cu he he mah hi si ti khi a si lo. Nunnak thar in nung u Efesa cauk ah um. Pakhat le pakhat i ngaithiam u. Pakhat le pakhat i daw u, i hua hlah u, i entai hlah u. Dawtnak in pakhat le pakhat i chawn u. Cuti i nan um ahcun ser tharmi nan si lai, a ti. Atu lio caan hi dainak kan duh bik caan a si. Cu tikah Pathian nih a kan pekmi daihnak kha kan hman lo ahcun innchungkhar zongah nu le pa, u le nau, pa le fa karlak hmanh ah hin lungretheih ngai ding lawngte kan si. Sihmanhsehlaw nulepa ulenau vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan timi cu Rom pennak uknak ṭhalo chungah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a tlonglengmi a si ko nain nan lungre thei hlah u, nan thinphang hlah u, daihnak kan pek hna. Cucu vawlei nih an pekmi hna bantuk kha a si lo. Vawlei nih pekmi daihnak cu nan theih ko. Caesar siangpahrang pa cu amah lawng kha thi ti loin uk a duhmi si. A thinlung chungah khan aa nuam ngai lai tiah kan ruah nain a lung a dai thiam lai lo. Sinain Pathian sin a rami daihnak cu mah kha si lo. Mi vialte cungah dawtnak, zaangfahnak, ngaihthiamnak, Pathian sinin a rami daihnak kha kan pek hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan timi daihnak kha nihin ni ah hin kannih vialte zong i kawl u sih law kan hmuh khawh nakhnga Pathian sinah hal u sih, thazaang la hna u sih ti kha tuzing ah sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.